Hanya hai jotono kulumka jan video nai tomerong no thajing sarigo kaisa videos nokha mo videos nokmani pore ang soka o jaga o kok sara nango karon kaisa borok ni bukha bai thangka je bo Dopha ni bagui samung khaitini o bo khoroksa tiprasang subana thangtini o tini bini bukha bai man nokha videos Kapma rok bo nokha aboni kaisa kok no je buini hamya samano bokhnai belai no kosto nang bukha bai kana bathai pe nang sanam sungo o video ni bisingtui chin takuk Pohor tai takuk Bishal no asuk bai bukha bai jana kok ya asuk bai give up kanya kok ya tamni bagai hingkang kai nongo ba ke Dopha ni bagai samung khanya thangtini o bui bai yasi sojamanyo bui kauma borok tongo hamya sanai borok hamya sanai no but haipeno positivity in bishi bango nai di negativity one komsi bui batam saya tong kogos tongo kuch to log kehenge logo ka kam hai kehna tini Norok sim sajagya jengbo asuk bosor social work khai family kabongma borok no chuba tini wa jengbo sajaka ang ungthung ayakaba bro dine jengthung onek sajaka but happen jeng bukha bayangei tabuk phano jeng khai tongo tamni bagai hingkang ka jeng bukhawo chongoi nyakha jeng o samung no khai tongo khai thanai hinai so abono ang nono sanamu sungo please asuk chikon soko goi bukha bai jang ya taibo kabangma borok nung hai borok nangu Norok hai borok nangu je Dopha no subanan bagai nijini nok nukung nijini ma babu busa butui para ba jaga ya kari thangai father hasteo thangai bunyo ba haike guide khai treatment khairani oba hai samung khaini rok onek kom naji saimano Chini tibrasa ni bisingo kabunga borok tongo borok okok no wan sugya borok subana hani wan sugya karon Norok wan sugui Norok samung no khaikya abo to basi nai basi ya thangnai thangya abo Chini ya go ya borok muni chunya go ya amato je nakhlai tongnai boni ya go no abon bising tui tini takuk Jacob bini je dongor tv ni founder hinjangnai takuk Jacob bini kaisa videos nukha ajagao mohairok samanukha je asuk borok kabungma thangya pa nongu asuk borok kabungma thana nangya rang maganang hai rei hinai hingkangkai borok kabungma thana nangmani karon hingkangkai kaisa tongo guardian kaisa tongo guidance hingkai aro guardian by guidance no thangka borok bangai thangka karon pohor song hingkangkai guide khainam bagi thangka guardian hingkangkai je patient chini bukuk sonjana bono take care khainani bagi naikolna bagi thanglaikya ena jaga thangai Bangalore thangai Shankara hospital ang ব্যক্তিগত bo ajagao almost 9 jona ka high patient no angbo treatment khairaka baksaba hamai phaika baksaba langma soka mohingka tamni bagi hingkai jekono hospital thani specially cancer hospital last stage o tabuk Chini bukuk sonjana tongma haiso tak bukuk sonjana ne abo last stage so last stage o jekono hospitals manano khayu treatment khayang na bagai and then borok Mumbai thanglaikya hingkang kayaro na hoite tabuk tesa Tripura phirok phailekyan sao kajarma jora tamungkha aboto jeng update naunyo tongo bo bahayang tong tamuk khaikya tamung laikya hanai so last stage ni bagai hospital rok yasak laya ngma bagai borok nogo phirok ma topka hanai jeng saiman kha so aron bisingo rangpushani kok bo phaikya rangpushani kok phaimani bisingtui
personal account hai ka ba official account nei salaikya jagao chindara dines kaisa kok samani kaisa official account khulogonyana nango je NGO ba kaisa trust register khaijak mo hai kaisa account khulongnai nango jagao donation na khangkai sao monitor khaimano paperwork narak tonmano hone aron bisingo chini bukuk sonjana naitini wo besok rangbai kya borok abo borok ni thani no hisab tongnai jeng abo to singa thangya jeng je donation relai nyangmani jeng relai kya jeng je chini samung khanya nangmani kaisa solidarity phununga nangmani jeng abo to khaile khano aron bisingo je Kwcharkha official account khanya nango ba kaisa NGO fanong kha ba kaisa foundation fanong kha just pano kaisa account official account kaisa nango current account kaisa nango hne samano chini takuk jacob je samani abono angki samasa sinai ang semia takuk jacob saidaman man jacob donation ni rang personal account no namani omo hungkai kaisa illegal kalai thango do illegal kalai thango mane legal yata jodi amount 5 lakh ni upor phano hungkanke as per the RBI guidelines je kono donation personal account no nawi maya abo kaisa legal khobja gya hne sajago sabono jodi tini bongni thaniwo mahike official current account tongkangka ajaganna khangka brok aroni hoite rang baimani mo monitor khaimalai khamu hungka audit roko bong bagi easing khamu tamni bagi hingkai takuk pohor and takuk bishal brok to tabuk social work khai tongo bong thani register tongo chau ne bro dines samani no kokma samani si abai kheke hangka chau and donation to kabangma no phaikya donation kabangman phaikya kabangma borok jotono kaisa humanity phunugui kaisa tiparasan goi te tiparasan jobala kabangma borok rok donation thumlaika kabangma borok donate khaikya kabangma borok rok chubalaika belaino kaham kok belaino khaksango maike thansa rok mukangkai and abun bisingo kabangma borok bukuk sonjana ni mungoi donation thumui baksa ba nijini personal benefit ni bagi donation khai tongmaro jeng ambo nukha and tabuk koekta monthly jeo ko phaimani Facebook o nukmani hingke bini mungoi kubuni tai alka okoni bongsoni borok rok bini mungoi rang thumui tonglai marok nugo mo hingka completely fake borok je nijini yago rangnana bagai bukuk sonjana ni mu misuse khai tongo so ang konya mo songo oma herok je kono nukangke immediate complaint khanya nango police station rogo phano ba aro je jaga nugo area o ba aro nam chani borok wi phano tamni bagai hingkangkai mo haike kaisa hamyani mung nawoi rang thumui nijini pogodo dainyaw mo belainyo saya mo kaisa illegal samuno kalai thungu ege abono ang sanamu songo takuk pohorno please kha baijanai kogya kha lokdi bui sananyo sawi tongtung nini samungje khaitai nang khai tongdi nini bukhawa tiparasan bai hamjongma tongo nang khanya nango and tiparasan nin thani ba nini logiwo subawi tongo nini logiwo tongo kaisa kaini kok samani kaisa kaini borok kok samani no kha baija kogya tamni bai hingkangkai it's just the beginning haise surung drop siku सफर अभी लंबा है बहुत लंबा है अनेक किशु खाइथान नांगो अनेक किशु डाइजेस्ट बो खाइथाना नांगनाय एंड अनेक किशु खाइना नांगो फ्यूचर नाइजि तिनि निजरावो गोबांआ borok सरि हामियां खांका मुजु खाइ सो काइसा borok no जों गाहाम खाइमालिया बाथाय पन्ते काइसा काइनि जों गाहाम खाइन तंगानो गाहाम खाइलेयानो आबनो चिनि जे सामु जेमन जों Bangalore bo kubungma borok no hamya saya nairu aro bo chongno bo ang bai bro dinis bisi hunjago mane brokle
haiji khaikena scam se khaikena haiji khaikena ken tambai bukhabai jani ko ya tamni bai ke ko kaisana tei bukhabai tongkhangkai जों बुसखांनि सामुं आलगा सामुरक बाहागे खायमानायबा साबनो आं ताखुक पहरनो सानामु चंगो ताई ताखुक बिशालनो सानामु चंगो प्लीज बुखाबाय जने को गया अबा हेकेना नरक एक्टिवली सामुं खाय तंगदि जत तिप्रासा नंग लगी तंगो ताई जों त्रिपुरा पिपल फाउंडेशन बन नंग लगी तंगो नरकनो अलवेज जे मानसाक जुबाना बागे गांकाय आंगासन सावनो तबखाय बुइनि ककनो बुइनि गेस सकमारकनो आसक सिरियसलि ना जानाया तामनि बगै हिंकांकाय बुयाबो साइना तंनाय आबरनो इग्नोर खायै लाइट थांनायनि प्राय खेलायदि अबा हेके खाबायनि कगिया आंगासन सावनो हामबाय ताई हरका